Abdulbasit Kuchire n-nyɛ n yuli a ni tooi boli ma Buɣinooŋga. Ni yuŋ paaya ka Buɣinooŋga kum yirigi tiŋ naa, ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi. Di bi chaŋ kpe ka Buɣinooŋga lahi kum yirigi tiŋ naa, ka o bɔhi ni bo n-lahi lu ŋɔ maa ŋuna ni da naa paɣa n-dɔɣi bidibiga. Lala n-nyɛ li, yɛli suŋ, yɛli viɛlli, ti nyɛla ŋun yɛn zaŋ li ti a na kpe ŋɔ. Ka ti yɛn zani kpe ka paɣa ti Duuma Naawuni ni o ni lahi niŋ ti yiko ka ti kana nti ti zaŋ episode shɛli ti a ŋɔ maa yaha. Ti ku yɛn chaŋla straight ti bi yɛn niŋ gbaliŋ about the previous episode ka ti yɛn kana ti hammer on. Ti daa niŋ episode shɛli yaa n yɛri about Savannah movie premiere. Eh, di bii ma mi bee n joyim din chaɣ m bi ŋme trailer maa, man mi n ŋme li. Eh, Dagbaŋ forum ti daa nyɛ kpaŋmaŋ pam ka yi yina ti yɛri about movie ŋɔ maa ni bi chaŋ ti Dagbaŋ shɛm yaa, di nyɛla din yɛn tanishi. Dagbaŋ forum ti daa nyɛ kpaŋmaŋ pam ka yi yina ti yɛri movie ŋɔ maa ni bi chaŋ shɛm ti Dagbaŋ ni di nyɛla din yɛn tanishi the image of Dagbaŋ. Yes, di yi ku nyɛ shɛli kam m bi bɔrila yɛlimaŋli tiri Dagbaŋ forum nima, m mi bi bɔrila yɛlimaŋli tiri Abdulsalam Mumuni yaa. Eh, n analyse la binshɛɣu because asa ti ni ʒiya time shɛli ŋɔ film maa premiere ya, di premiere ya Ankara. So yi ni daa yɛri yɛltɔɣa shɛli maa zaa man bi nya di use. Di daa ku ka bukaata, yi daa ku yɔrila vuri yoli. Din tahili ka ya yi daa yɔrila vuri yoli maa, kamani movie maa yi di premiere yiŋ ŋɔ ka bi premiere ya Accra gba di daa mali impact because yaa di yi ku premiere yiŋ ŋɔ di bi change ti ni mindset. If he speak bad about us ka tinim noo yuli li, di bi change ti feelings bee ti mindset, ti mi yaa this is fiction ka yɛlimaŋli m-bala. But you were able n stop film maa ka di bi ŋme pick kɔna kpe ŋ-ŋɔ ka lee ŋme Silver Bird mini West Hills. A mi a nyari ni ya binshɛɣu. So din ŋme shɛli polo maa, lala message maa bani n-di pun ʒi the true image bee the true history ka yi yɛli ni di ŋme maa. Now di ŋme n-ti bana ka mɔŋ yi ŋɔ nima. So m bi nya din che ka di yɛn mɔŋ yi ŋɔ nim ba ni bi di yuli li. Because yi ŋɔ nim maa like tini a mi understand ya tini yulibu di pun ka problem shɛli. Ma tini n-nyɛ Dagbamba maa. Bee eh North bee Tamale nim nyɛ Dagbaŋ maa bɛ mi di pun miya film ŋɔ bɛ daa yɛli ni ŋ-ŋɔ hali maybe gba di kpɛbu so di ku yɛn kpɛmi ni o ti yɛli bɛ ni daa yɛri maa wula n-nyɛ li ka ti niŋ understand yaa it's not part of us so di ku tooi lan eradicate ti nima bee n-change ti nim mindset shɛli even ban yɛn gabi ti ni ka nyɛ tunzun nima they will not be up to 10% of the population eh so film maa yi kpaŋ yi maŋa di bi ŋmɛ yiŋ ŋɔ ka ŋmɛ Ankara so di use. Eh, so din ka m bɔra m bi nyari hankali shɛli din ni din yɛn chɛ ka yi daa yina ni film maa bee n pirimiya yi n pirimiya pa di yi ku pirimiya yi di zaa ok ti di mi ni no yi daaba maybe niriba baŋya yaa maybe yi daa ku bɔmi ni yi daaba ka niriba baŋ yaa bɛ ni yɛn pirimiya yi movie shɛli maa it's not the true picture of Dagbaŋ maybe bɛ yi baŋ ka naan yuli film maa but fine Bɛ yi stop yiŋ ŋɔ premiere maa I don't know so maa mi nyɛri impact ka yiŋ ŋɔ movie maa bɛ yɛn premiere yi ka lee premiere yi ban kari idea din yɛn yɛli shɛba ti ni daa tuhiri shɛli maa gba dini n-ti lee premiere yi di gbunni Yusuf Abu Turzong produce program ŋɔ Abdulbasit Kwekyire n-yɛra ŋɔ maa ka Siba Hadi nyɛ ti camera man n zaŋ kpe ka chɛbisi. Peace out.